lai payah ka payah, payah ka payah tadi, cak den kan tolong sapitih lai do, guys, sini. Ya, agiah pitih ya. Ah, alun karajo lai lah pitih ang mintak. Balasek ang mo, tu kana urang pitih. Mode ko ya. Awak nio jadi pacebok gamis tu ya. Panghasilannyo mo 1 juta sabulan. Cebok gaming lo gaya, eh. Mainnyo mati ka mati nyo tu. Paling pandai ang main. Baa ya ko, walaupun mati kan yang penting main. Bara lah emang jadi pacebok gaming tu? 4 juta nyo ya, balian lah ya. Bara? Pitih sabanyak tu. 4.000 di dah. Alah. Ah, nan ka dapek 4.000 tu, kolor je nak dapek tu. Nah, kecek ang murah je pitih, malaleh pungguang nan je pitih rang. Cubo ang tanyo ka emang ado pitih loncang nak. Emang ayah ado punyo bini? Ndak.